your bottom wet as your head and your tears. I can't believe you chose me in all my fragility. Me, it hurts so much when I love you, it makes me cry. Hello. Hello. Strangest cat that there's ever been. I'm not used to being carried or being able to carry a pretty soul. I have been bruised by my many chains. Sometimes my skin's so thick it's frail. I just need to be ignored till I wake up to the beauty that is yours. And it all comes to life so suddenly. This is a place that's so deep, but water's so deep I hesitate. Cause all the energy it takes to feel this power, I tend to run, I tend to hide, till I find you when I know I got you. Gave you Michael. She knows how much you love him. Yeah. Oh, darling. All the time. She finds it shocking though because her cats aren't like it at all. That is the sweetest face I've ever seen. Show everyone what my cat does. He sits on my chest like this. I'm really, really, really ill today, but he knows. And he's looking after me. Aren't you, Michael? You look after Mummy. And about 2 seconds ago, I was suffocating because he just put his bum on my face. Opened the back door and found that. Mike! You're my good boy. Your pooper.
Oh, he's not being funny anymore. There we go. I'll show you on the video in a minute. Ha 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 ha